Huu. Aman yarabbi. Ulan bunların hepsini resim olarak kaçırıyorum, ona yanıyorum ya. Kendime göre. Bazen olası bu yalnızlık. Bir uyandım baktım ki ve bütün yıldızlar uyuşmuş. Bir şeyler çektim ama. Hadi please. Yok ya, kamerayla yakalamak akıl işi değil. Değil. Pam pam pam. Ama ne tatlı çakıyor be şimşekler. Gece olmuş. Vallahi tam time lapse. Tam time lapse çekilecek. An. Çok geç. My baby you ha? Marc Anthony. Hava efsane ya. İnsanın bırakıp gidesi gelmiyor şu manzarayı. My baby you. Because of you. Baby you. Adam uçuyor. Baby because of you. Baby you.
Deli dehşet. Gel la buraya. Yok ya, bu keyfin tarifi yok ya. Cidden yok. Gök gürültülü bir gece. Serin bir hava, tatlı bir rüzgar. Mis gibi müzik. 100 kilometreye pedal. Ne oldu lan? Kafalar güzel. Öst. Yüzlere alıştık artık. Tırmanışsız yüz kolay oluyor tabii.
Bu video çok güzel bir video oluyor bence ya şu an. Ho, yağmur da başlıyor. Yağmurluğumuzu giyeriz. Yağmurda süreriz. Vallahi yağmur damlası geldi ama rüzgarla geldi galiba. Geliyor. Ufak ufak. Bu gece müthiş bir gece olacak. Yağmur tamam başlıyor. Yağmurluğu çıkaralım. Keyif diye buna derim. Keyif diye. Hemen şurada giyelim. Of yağmur başlıyor. Allah. Nice. Hazırız. Yağmurluğumuzu da giydik. Mis. Bu gece o gece. Mevsimin ilk yağmurlu sürüşü. Ey canım yiğidimin. Evet yağmur başladı. Çok güzel be. Keyif diye buna derim. Keyif. Gün doğarken her sabah bir kız geçer kapımdan. Şey dönüp kaybolur başı önde yorgunca. Tüttün sarar içer gibi. Hayal kurar bütün insanlar gibi. Sun ister kocası. Yeter ki mutlu olsun yuvası. Yok böyle bir keyif yok. Heyecan verici. İhtiyar anası gibi kadınlığını bilemez. Batar her gün kalbine. Her gün ekmek derdinde. Sürüş diye buna derim. Hem 100 kilometreyi dolduracağız. Hem yağmur. Sararken de hayal kurar. Allah bütün insanlar gibi. Yağmur şiddetini arttırıyor. Çok tatlı, çok. Toprak kokusu ya. Bayılıyorum şu toprak kokusuna. İşte evde olsam bir, bu kokuyu alamam, iki, bu keyfi süremem. İyi ki çıktım. İyi ki 100 kilometreyi hedefledim. Beklediğim yağmur, Fatih Hoca'ya demiştim. O 8'de yağmaz demişti. Onun dediği de oldu. Hey canına yandığımın. Ya.
Yağmur seven bisikletçi. Geçersen sonunda zaman çok zor geçiyor yokluğunda, kanıyor avucumda, dans eder yoklarında, yürek ister sarıl bana. Sadece yağmur değil, rüzgar da var. Bisiklet sürüş keyfi çarpı 2. Çok güzel, çok. Beklediğimiz, özlediğimiz, istediğimiz an.